zoo na, hnub no sawv ntxov ces peb yuav mus xauj me es los ua ib thaj neeb kho kuv tus txiv tsev na. Nrog peb pais ua ke os, peb yuav pais ntes me es na. Kuv niam thiab kuv tus txiv tsev peb tab tom mus hais lawv nrog peb mus ntes me es. No peb tab tom tuaj mus yuav, tab tom mus yuav txog ntawm lub nkuaj kaw me es na. Tam sim no ces pom kev tsis tau heev ces nws thiaj pom tsis tshua tseeb os. Tseem tsaus tsaus ntuj tsis tsaus. Tam sim no ces peb tuaj txog kiag ntawm lub nkuaj kaw me es na. Lub tom no ces yog kaw lawv cov nyuj sib nraus. Cas tsis pom me es lawm, me es tseem nyob nram lub nkuaj na ko. Tuaj txog kiag na. Lawv cov me es coob kawg nkaus, peb tsis muaj ces peb tuaj yuav lawv li xwb na. Cov me es nyob es hauv lub nkuaj hauv no, pw pawg lug hauv. Tus tswv tuaj txog ntua ces tus tswv ib leeg thiaj kab ntes xwb na, peb tsis kab thiab ces tus tswv mam li ntes. Tsaus ntuj. Es koj niam tias ntes ob tug ua ntawd, tus pw na koj tsis yog los? Laij niam. Muab ib txoj hlua mus. Niag maum tsis ua cas. No ces muab nws tus me nyuam ntes ces nws mob mob siab nws los xauj xauj, tau ib tug nrog nws, ntshai. Ua nws khi caj dab. Txaus koj kwv hlub pov kub. Muab kaw los? Ua pav os. Ua pav tais na. Khi rau mas no, kuv tsis tau tes. Muab rooj vag khi rau tsam ib ntsis nws tawm, nws muab khi rau. Ntes laiv ces peb los pem tsev. Los pem tsev. Tag kis no sawv ntxov ces tsis muaj dab tsi noj ces wb ntes ib tug os los tua noj tshais. Tua os noj tshais tso, mam li ua neeb na ib tsoom phooj ywg. Coj mus tua tso. Coj mus tua kiag ces. Cov dej qab tsis hauv kub kub. Cov kub kub ces yog kawg ntshe muab nws hlab mam li paub dua. Kub lub li koj twb tsis tuaj zoo wb cub lub niag ntawd. Cub lub li mas thaj. Tab sis twb tas nrho rau hauv hauv. Nqa rab riam los. Ces muab nws cov hauv hlab ces mam li rau dua. Nab pas tsis muaj, rau qho dej rau ces hais qho me nyuam ntsev me ais rau mas. Tua kiag. Tshav mas dub nciab. Kuv tseem tua os. Ib tsoom phooj ywg na, dob os na, twb dob thawj lwm tag lawm ces yuav coj tuaj dob nram hav dej no ces yuav npaj tseev os ua tshais noj na. Muab ntim rau hnab ko khuam cia ib chim mam nqa pem pov tseg cov plaub os. Tsis muaj dab tsi xyaw li, xyov puas yuav zaub xwb. Phais os tam sim no na ib tsoom phooj ywg na. Tsis tau hov xwb. Muab lub hau. Lub hau phais ko. Ib tsoom phooj ywg na, muab os phais kiag dawj plab dawj hnyuv tawm na na. Tseev tas na, ib tsoom phooj ywg na, tseev os tas tab tom muab os yaug yaug no na. Yaug os tas ces yuav nqa os mus ua ntej ces mam li tseev cov plab hnyuv hauv no na. No na, ib tsoom phooj ywg na, tuaj ntes qaib pem uas tas neej no na, ntes rau pob tawb no na, tau teeb neeb thiab ib pliag tau ua plig thiab no. Ua cas neb ho tsis nqa tsis txhuv toov xim los pub xwb neb nqa txhuv. Muab do xyaw xua ces noj. Qaib mas ntshai tas tas li. Muab niag pas kom mej aiv, mej aiv koj ces haum. Qaib mas ntshai tas tas li na. Tos khov khov lawm. Tshuav ib tug thauj tus ko thauj tsuag mas thauj tsuag mas ntev tug ntxiv. Muab tus ko ntes cia pob tawb rau mam li txhom as. Qaib mas ntshai tas tas li, khiav mus puag tim ces kaum xwb. Ntes lawv qaib nqa mus na ib tsoom phooj ywg na. Ntes lawv qaib ces khi qhov rooj qaib ces. Ib tsoom phooj ywg na, kib lab nplej. Tej zaum laib no yog ntawd rau 20 phav. Kib no na, kib nplej yuav ua neeb na yom. Kuv tus niam tsev tab tom kib kib no na, tab tom pib kub pib tawg zom zaws li qhov uas nej pom no na ib tsoom phooj ywg na. No na, ob tug no yog uas ob tug txiv ntxawm na, txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tuaj sab mus oo tuaj na, ho tus zaum nram no yog kuv txiv na. Nej ob tug kwv na, ib qho tas los ob qho tuaj kuj mas nej thiab mus mus li muab neb ua qhov chaw ti peb los yeej heev ncaj li, pob ib txhia tsis tas li los neeb los yeej heev ncaj li, laj laj nrhiav thiab, laj nrhiav thiab ces neb ob tug kwv tuaj ces yeej siab xav li no ntag. Yeej yuav tsum tau caij ib yam nkaus li ces peb rooj dab tsi los peb yeej ntaus. Ces neb thiab ntawd yog li ces tsis txawj hais ib los zoo rau neb niag na, tsuas yog tias muab los uas thov los hais neb li ntawd xwb na, uas ib leeg ntxiv neb txawm hais tias ho hnov nruab neeb los nyob ntawd ho nws tias neb ho khwv nws tias lub no zoo no los uas nyob ntawm neb ob tug kwv ho xav xaiv. Neb cov tub hauv tsev no seb tus hu li cas tus hu li cas. Wb tus hlob ntawd hu ua Vaj Koob lawm. Ces tus uas yau Vaj Koob ces hu ua Yaj Xab. No ces tus uas yau tus Yaj Xab no hu ua Kab Yeeb. No ces tus no ces luag hu ua Yaj Ci. Niag no yog Li Koob Ceeb no ces peb pheej hlub hlub ces twb tsis ho. Peb tau mus hu me noob me noob no ces lam xaiv me xwb, nws lub ua li kuv hais rau kuv niag ntxhais Vwj tod uas nws lub npe tiag tiag mas yeej yog Yaj Ci no tab sis pheej hlub muab me noob no xwb ces Vwj nkawd niag ntxhais tod los yeej hu lub npe hu plig tiag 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 ces hu ua me ntxhais Kaj Siab no tab sis nkawd coj tuaj rau kuv zov xwb ces Kiab Kiab ces kuv muab hu Ab Kiab Kiab ces no cia tshiav npe hu Kiab no xwb thiab no na. No na ib tsoom phooj ywg na, ob tug no yog kuv ob tug tij laug hauv tsev kiag na. Tus hnav tsho dub no yog tus yau, tus hnav tsho daj no yog tus tij laug hlob kiag. Ces thaj neeb no ces kuj yog ua rau kuv thiab tab sis kuj tsis muaj leej twg thaij lawm ces kuv kuj los thaij thiab. Ib tsoom phooj ywg txhob xav li cas na, ob tug tij laug no yog kuv ob tug tij laug kiag na. Thaj neeb no ces kuj ua thaj neeb uas ua li tej laus hais kuj hnyav tsis tsawg thiab no ces yuav siv ua peb tug me es ncau na, ces ob tug tij laug tab tom los phua ncau no npaj tau hiab me es na yom, hiab me es ncau na. Yuav ua neeb ua li tej laus hais ua neeb quas tsiaj nyob hauv hav dej no na yom. Ces nkawd tab tom phua ncau no na. Tag kis no peb tau ub tau nqa qhov leb los tus USB nyob los ua leb puas laib yog, yog laib. Tsis tau kuv thaij no. Kuv txawm laib rov qab tuaj rau thiab. Tais xwb no los. Ntau tsis tau lawm daim npav lav nyiaj. Twb hais kom thaij tsis thaij. Nqa pem hu cov nraum koj los. Tam sim no txog qhov yuav tua me es. Coob tas tas lawm. Ib tsoom phooj ywg na, muab me tua coj los kuam no na. Tus no lub tsho kib las xiav xiav, ntawm no yog tus yawm yij ntxawg kiag na, tus yawm yij kiag. Ho tus siab siab no ces yog aib zoo, yog yim zoo yom. Yawm yij tus tub na, tab sis tseem siab dua kuv thiab na. No ob tug yawm yij nrog kuv tus tij laug tham kev lom zem mas sawv daws mas tham zoo siab tiag tiag na. Tham luag tham luag tham luag na. Thiab nqeeb thiab ua lab riam tas na. Rab ko yog txua rau leej twg no? Txua rau ntaj haib tas siab rau yawg no na. Hnub no kuj yog hnub zoo kawg peb cov kwv tij txiv tub na, yawm yij yawm dab thiab sawv daws tau tuaj nyob tham lus luag ntxhi no na, ib tsoom phooj ywg na. na, yawm yij thiab tus las nkawd tab tom muab tus tshiab coj los kuam kuam no na. Ib tsoom phooj ywg na, ntawm peb nyob no ces tsiaj kis kib kawg li na, ces thiaj li nrhiav tsis tau ib tus loj lawm thiab tiag tiag los cov tsiaj no kuj tsis tshua muaj pes tsawg lawm ces kuj nrhiav nyuaj nyuaj kawg thiab. Ces tua tus me aiv yeej loj li no xwb na, ces peb mam li xeem li ntawm uas peb tug os na, peb tug los os ntxiv thiab. Ces ob tug uas los hlawv tsiaj no yog tus yawm yij na, tus yawm yij no nyuam qhuav los nram ub los na. Ob no muaj phab nyaj ntawd ces lawv kuj a nub nyaj rau cov neeg hauj lwm so thiab na. No na, yog kuv ob tug niam tij thiab kuv tus niam tsev thiab kuv tus muam na, kuv tus muam nkawd nyob pem lub zos Hoob Thaj tuaj na yom, es kuj tuaj pab peb hnub no thiab peb ua neeb quas dab hauv hav dej li os kuv hais ntawm no yom, ces nkawd kuj tuaj pab na, ces kuj tua os xeem os ntxiv na. Ib tsoom phooj ywg na, hais tias yuav hu plig thiab no ces muab ob tug qaib coj los vom rau hauv no na. Ob tug qaib hu plig na. Ib tsoom phooj ywg na, tuaj tseev tsiaj no na, tseev tshis ntawm uas qhov chaw tso dej los no na. Tias xav tias tom ntej no yuav ua puas xim mas ua ib tug nab txaj rau qhov no thiab tab sis kuj tsis muaj nyiaj thiab ces kuj tsis tau ua laib. Muab txiag ntoo coj los pua li no xwb los ib tsoom phooj ywg lam saib na. No, tus uas nqa rab riam me aiv kuam kuam no, tus no yog uas yawm yij nkawd tus tub ib tug lam na. Lawv yog noob siab ces lawv loj siab heev, thaum ub peb me me ces nyuam qhuav yug xwb na. Tab sis nim no tseem siab tshaj yus na, tseem yog ib tug tub hluas tseem kawm nram Nab Qhua Luam thiab tus no na, tab sis muaj covid ces los tsev thiab. Ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb ua neeb ces peb kuj ua nab vam noj thiab kuj tuav qaub taub ntoo noj ua si na. Tus zaum no yog tus niam tsev na, ho tus hnav tsho dub no yog kuv tus muam na. Yawm yij nkawd qhuav los nram khem Vees Cas no na. Tus no yog tus niam tij os, tab tom cais cais qaub taub ntoo no na. Kuv niam kuj yuav cais qaub taub ntoo pem no thiab na. Tus pem no ces zov rawv kom tus yawm yij no txua ntaj rau nws xwb na. Cov no na, hom laj thiab kua txob thiab do na, do thiab zaub qhwv thiab zaub dawb zaub pob na, yuav auv nqaij thiab na. Muab nchuav kiag rau lauj kaub na. Cov phooj ywg, nab vam siav kiag na. Ib lauj kaub nab vam no na, siav kiag lauj. Tab tom yuav daus nab vam na, daus nab vam noj na.